yang tidak sempat sebutkan namanya satu persatu, yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mamuare atettongeng ku cinampe ewe, saba nassabari nasalewangeng to mapparentata. Nato sirucu-rucukeng massisompung lolo, nattuju laleng kallolo campengngae, natabbakka farekkusenna ana dara campeddae. Makkotoparo faimeng, mamuare atettongeng ku cinampe ewe, saba nassabari naturu bosi pammasewe, nalempe bere jamae, namalimaneng dosana pabbanuae, nato maneng taneng-tanengnge, nabbarakka maneng dalletta. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ini, kita memperingati Maulidir Rasul. Jadi beda tu fang maulid, beda maulud. Saya ulangi, beda maulid, beda maulud. Kalau maulid berarti yang kita ingat adalah esso ajajingenna Nabitta. Iyatosi narekko maulud, maka yang kita ingat adalah sifat-sifatna Nabitta. Cuma Pak Bu, minta maaf, saya pernah diundang di Kota Makassar, daerah Rappocini, di Masjid Amalia. Dipanggil ceramah maulid, pas tiba di tempat, langsung nabisika panitiae. Makkeda, "Ustaz, bahas si cedde hukumnya bermaulid." Magi, Pak? Karena di tempat ini ada yang sepakat bermaulid dan ada yang tidak sepakat. Makkeda hal wajar itu, Puang. Memang engka haddise'na Nabitta. Makkai Nabitta, "Kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar." Tungke sewwa-sewwa iya dipigau'i, anu de'na engka napigau Nabitta, maka itu adalah sesat, dan tempatnya orang sesat bukan surga, tetapi neraka. Itu secara tekstual. Narekko to macca mabbasa Arab, kata kullu dalam kaidah bahasa Arab bisa bermakna ba'de, sebahagian. Satu contoh yang menggunakan kata kullu dalam Al-Quran, makkeda Puangnge, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin." Sesungguhnya Kami menciptakan segala sesuatu, semuanya berasal dari air. Pertanyaannya, Puang, tongegga sininna anu napancaji Puangngewe assalenna pole di waiwe? Ternyata tidak. Karena malaikat diciptakan dari cahaya, jin diciptakan dari api, manusia diciptakan dari tanah. Berarti kata kullu dalam kaidah bahasa Arab bisa bermakna ba'de, sebahagian. Contoh yang lain, makkeda haddese'na Nabitta, "Kullu bani Adam khatta'un." Sininna naseng ana appona Adam engka maneng dosana. Pakkutanana, engkaga dosana Nabitta? Ternyata tidak ada. Berarti kata kullu dalam kaidah bahasa Arab bisa bermakna ba'de, sebahagian. Jadi de'tu fayya manenna anu de' nengka napigau Nabitta haram maneng. Saya ulangi, de' iya manenna anu de' nengka napigau Nabitta haram maneng. Seddi contoh, Bu, seddi contoh. Ibu-ibu pernah dengar azan subuh, Bu? Oh, Ibu. Ibu, pernah dengar azan subuh? Pernah. Aga, Bu, assilaingenna bang subewe sibawa bang magribewe? Engka di anak tello. Aga perbedaanna azan magrib dengan azan subuh? Ya, as-sholatu khairum minan naum. Lebih baik tidur. Oh, lebih baik sholat daripada tidur. As-sholatu khairum minan naum, tania pole ri Nabitta, tetapi berasal dari tukang azannya Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Iyana fa sahaba'na Nabitta kaminang magello suarana. Bayangkan, Pak, Pangulutta Bilal, narekko alena bang, nappa engka manu-manu labe, leppangi ro manu-manu marengkalinga, onro gellona suarana Bilal. Tetapi fa minta maaf, makkakui mega na masigi, narekko bangngi pabbanna, mappakatau-tau. Bahkan maderri engka masigi, narekko bangngi pabbanna, mappaccakkaruddu. Na iya kelong diaga, Ustaz, daripada de'na tu masigi ewe, maka itu tidak jadi masalah. Tidak ada rotan akar pun jadi. Nah, sehingga engka nengka setiro pangulutta Bilal bassubui, lettuni hayya alal falah. Ternyata sebagian sahabat de'pa natama lalenna masigi e karena cakkatinroi. Bahkan Rasul baru masuk dalam masjid. Maka iyaro pangulutta Bilal natambai, makkeda, "As-salatu khairum minan naum." Lebih baik salat daripada tidur. Nangkalinga Nabitta, macaiga Nabitta? De'na macai. Makkedami Nabitta, "Jayyid, sodakta Bilal. Betul, cocok ladde naseng mupoi Bilal." Engkaro passiddi dalam ilmu hadis, iyano riaseng hadis takririyah, persetujuan. Sahabat yang lakukan, Nabi Muhammad sepakat, maka iyano riaseng hadis takririyah. Ustaz, itu kan masih ada Rasul. Engkaga contoh de'ni gaga Nabitta, ternyata napigau sahabae? Engka, Puang. Apa itu? Narekko esso Juma'i. Narekko esso Juma'i di kampung saya di Bone dan Wajo rata-rata dua kali. Bekka dua fabba narekko esso Juma'i. Padahal pada zaman Nabi Muhammad, iyatu narekko esso Juma'i bekka siseng mi battau, cuma satu kali saja azan. Tidak pernah dua kali. Nah, kapan berubah menjadi dua kali? Pangulutta mani Utsman bin Affan mancaji khalifah, naita orone matengnge jokka majjuma. Sehingga makkedai pangulutta Utsman bin Affan, paggennai bekka dua batta narekko esso Juma'i. Azan pertama adalah panggilan, azan kedua untuk khatib. Jaji narekko engka to makkada, yang penting de' nengka napigau Nabitta, onronna neraka, maka manrasa pangulutta Utsman bin Affan karena sudah berani merubah azan Jumat menjadi dua kali. Maka aku ni dipahang, aja lalo gaga tomatoakku, aja lalo gaga silessurekku, melo sisala-sala gara-gara berbeda pendapat. Narekko engka melo mammauli, ammauliki. Iyaro de'na melo mammauli, aja'na. Yang penting aja tapassalai to mammauli e. Narekko engka melo mabbaca barasanji, abbarasanjiki. Iyaro de'na melo mabbaca barasanji, aja'na. Yang penting aja tapassalai to mabbarasanjiwe, karena semuanya mempunyai dasar. Karena engka tong tu taufa cedde-cedde bid'ana, cedde-cedde nerakana, cedde-cedde nerakana, bid'ana, musyrikna. Nah, sehingga engka nengka sewa wettu, engka ustaz mola oto tassi. Wettunna mola oto tassi, iyaro pak supir putra i musik. Makkeda ro ustaz e, "Pak supir, pedde naseng iyatu musik e." "Magi, Pak?" "De' nengka nangkalinga Nabitta musik, maka itu adalah haram." Kere-kere pak supir, naremate to oto tassinna, ninappa nasuro nonno pak ustaz. "Pak ustaz, silakan turun ke bawah." Magai, de' to nengka naola Nabi Muhammad oto tassi, tetapi ontami, nonno natajeng onta. Diparewekeng adanna. Maka aku ini fannasa gurutta Profesor Nasaruddin Umar. Makkeda gurutta, narekko engka tau malemma mupa passalai padanna rupa tau, berarti madodong mupa tu paddissengenna. Naiya narekko engka tau bijaksana, makkeda memang ada ulama yang membolehkan, berarti iyanaro yaseng to macca, karena de'na namalemma passalai padanna rupa tau. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, kan memang di dalam Al-Quran ada ayat yang berbunyi, makkeda Puangnge, "Qul innama ana basyarun mislukum." Puadai naseng Muhammad, majeppunna iya rupa tauka, pada matoki rupa tau laingngewe. Betul sekali, Puang, ada ayat yang berbunyi seperti itu, tetapi iyaro Puang Allahu Ta'ala menggunakan kata basyarun tau. Karena iyatu Puang bahasa Arabna tauwe mega. Yang pertama an-nas, qul a'udzu birabbin nas, tau. Yang kedua al-insan, wal asri innal insana, tau to. Yang ketiga wal ins, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, tau to. Yang keempat ibnu Adam, yang kelima basyarun, tau to. Tetapi dalam ayat ini Allah menggunakan kata basyarun dalam kaidah ilmu tafsir itu bermakna aspek biologis. Nabitta manre, idi manre to. Itu makna basyarun. Tetapi Rasulullah basyarun la kal basyar. Tau naiyaka de napada rupa tau laingngewe. Aja na fotta mabela mala contoh. Sekarang Fuang sarang manu'-manu'. Apakah makkakue sarang manu'-manu'e pada maneng angke'na? De'na tu Fuang. Engkana tu sarang manu'-manu' makkakuewe narekko tapunnai 1 kilo, harganya kurang lebih 10 juta. Apa itu? Sarang manu' burung walet. Pada asenna sarang manu'-manu', naiyaka de napada angke'na. Mappakkoro toni Fuang Nabitta, padaki Nabitta tau, naiyaka de napada angke'ta Nabitta. Seddi contoh Fuang, engka nengka sewettu Nabitta matinroi. Wettunna matinro, ternyata turu puse'na naliwe' waginna. Irita pole ri benena Pangulutta Khadijah, naita Nabitta matinro turu puse'na naliwe' waginna. Sehingga makkeda Pangulutta Khadijah, sia-sia labe bawa barakka'i. Sehingga iyaro Pangulutta Khadijah ambil kapas mala ape, nappa napajejje puse'na Nabitta, nappa nateppa di waiwe, maelo napaidungeng anana'e supaya mabbarakkai. Engkaro Fuang, puse'na Nabitta mawangi nennia mabbarakka. Maga Bu kira-kira puse'na lakkaitta? Tacoba to gare baca Bu. Narekko engka lakkaitta rewe' pole ri jama-jamanna, rewe' pole di kantoro'e, nappa turu puse'na lakkaitta, attarru tokki mala ape, nappa tappajejje puse'na lakkaitta, terutama yawana kalefa'na. Nainappa tateppa di wewe, tapaidungeng anana'e, insya Allah jamba-jambang anana'e. Karena memang de napala puse'ta sibawa puse'na Nabitta. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa iya maneng, marissengeng fa di seseta makkeda iyaro Nabitta dijajangngi essona Aseneng, tanggal 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi. Wettunna fa pura dijajang iyaro Nabitta, maka dialai pole Halimatus Sa'diyah melo dipasusu. Dialai pole Halimatus Sa'diyah melo dipasusu. Kebetulan iyaro pangolona Halimatus Sa'diyah, sebelah kanan kosong, sebelah kiri mallise. Sebelah kanan kosong, sebelah kiri mallise. Dipasusu Nabitta di sebelah kiri. Ternyata iyaro Nabitta de'na melo bukka timunna. Rasulullah tidak ingin membuka mulutnya. Sehingga makkeda lakkainna Halimatus Sa'diyah, palette naseng iyatu anana di sebelah kanan. Makkeda Halimah, pakko acara melo dipalette, na de'na gaga lise'na sebelah kanan. Makkeda lakkainna, palette mui naseng, karena iyatu ananae de napada anak laingngewe. Sehingga iyaro Pangulutta Halimatus Sa'diyah, napalette tongeng Nabitta di sebelah kanan. Wettunna napalette, langsung nabukka timunna Nabitta, langsung to malise pangolona Halimatus Sa'diyah. Pertanyaannya, Puang, maga iyaro Nabitta de namelo bukka timunna di sebelah kiri? Akki meni sebelah kanan nappa nabukka. Ternyata naseng gurutta, iyaro Nabitta naissengngi makkeda iyaro sebelah kiri engka napunna, yaitu anakna sendiri Halimatus Sa'diyah, sedangkan sebelah kanan de'pa gaga punna, sehingga iyaro Nabitta nappa nabukka timunna. Apa hikmah yang bisa dipetik? Nabitta, Puang, nappa biccu maccani pasilaingengngi, tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Nabitta nappa biccu maccani pasilaingengngi, tega madeceng, tega makejja, Puang. Tetapi mega rupa to makkakkue, maputini gemme'na, mabbulu-buluni watakkalena, majjanggo'ni, makkumisni, ternyata maderri mupa de'ni seppasilaingengngi, tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Biasa engka paddare, jokka ri dare'na, tebbang otti, ternyata tania ottinna natebbang, tetapi ottinna bali dare'na, berarti de'pa naisseng pasilaingengngi, tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Makanya wajar narekko makkeda Puangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa iya maneng, kita laksanakan maulid, Bapak Ibu, karena mappojiki lao ri Nabitta, mappojiki lao ri Nabitta. Cuma usahakan iyaro pappojitta, jangan cuma bermaulid saja. Masih ada bukti yang lain. Aga tanrana to mappoji lao ri Nabitta? Naseng gurutta, "Man ahabba syai'an fa aksiru min zikrihi." Nigi-nigi poji siddi sewwa-sewwa, pasti tu matinulu rampe-rampe asenna. Bettuanna ada, narekko diaseng aleta mappoji lao ri Nabitta, maka perbanyak berselawat kepada Rasulullah. Sehingga iyaro Nabitta pura narampe makkeda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi nasseng pigau sunnahku, berarti napojika. Na nigi-nigi pojika, maka sibawaka matti tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Karena ingat tomatoakku iya maneng, di akhirat nanti cuma dua tempat yang menunggu. Kalau bukan surga yang kita tempati, maka neraka. Tetapi mudah-mudahan surga maneng padonri matti di akhirat, insya Allah. Nah, sehingga dalam sebuah riwayat, Pak, engka nengka suwettu iyaro Nabi Musa alaihi salam bertanya kepada Allah. Makkutana Nabi Musa ri Puangnge, karena salah satu kelebihan Nabi Musa mampu bercakap langsung dengan Allah. Makkutana Nabi Musa, "Eh Puang, amengka engka tau tapattama lalenna suruga, engka tau tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah?" Karena iyaro potoi Puang idi moto pancajiwi, idi moto wirengngi nyawa, idi moto wirengngi dalle, idi moto pamate, amengka sengka tapattama lalenna suruga, engka to tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Karena idi moto silada pancaji, Puang. Purana makkutana Nabi Musa, iyaro Puang Allahu Ta'ala de'na langsung najawabpi pakkutanana Nabi Musa. Tetapi naparentangi Nabi Musa mattane gandum. Mungkin kita di Kabupaten Sidrap, de ebara laona ase. Naparenta Nabi Musa mattaneng ase, purana taneng asena, maloppo nabajaiwi, maloppo napupuki, macoa nasampai. Purana nasampa, engka napattama lalenna karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang nainappa natunu, diamparo to Nabi Musa pole Puangnge. "Eh Musa, amengka engka ase Musa mupattama lalenna karungnge, engka to muabbeang nappa mutunu. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Karena iyatu ase Musa iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang nainappa mutunu, Musa." Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, memang ero ase Puang yattanengngi, yabbajai, yappupu, yassampai. Engka upattama lalenna karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang, nainappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Musa, mappakkoro toni tu rupa tauwe Musa. Memang rupa tau yappancajiwi, yawerengngi nyawa, yawerengngi dalle, yappamate, engka upattama lalenna suruga, nasaba engka guna-gunana, engka to abbeang jokka di neraka, nasaba de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada Puang, narekko pada meloki tama lalenna suruga, siddi bawang kuncinna, ancajiki to makkeguna. Makkeguna lao ri padatta rupa tau, apalagi makkeguna ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya maderri makkeda tomatoatta riolo. Makkeda tomatoatta, "Tetto bataki nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, musanre indo ambo temmappasilaingeng, mupusifa sifa'na uwaiye, nalai mariawae, namaladde akkegunana ri padanna ripancaji." Maderri tomatoatta makkeda, "E ana, accueri na sifa'na pencewe." Manasengngi tu pencewe, masempo namaroa. Narekko engka dumu 10.000, jokkoni pasae melli pence, engka natu wassele'na. Tetapi memang iyatu pencewe, masempo ellinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Coba naseng Puang bayangkan, narekko engka akkaju, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pencena, de'gaga rasana iyatu akkajuewe. Narekko engka konro, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pencena, de'gaga rasana iyatu konroewe. Pencewe masempo ellinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Bettuanna ada Puang, pesanni tania tau sogi, pesanni tania pejabat, tetapi setiap engka kegiatan, engka kerja bakti, engka pertemuan majelis taklim, disappaki, berarti iyano riaseng tau tanda-tanda makkeguna, karena setiap ada kegiatan, dia selalu dicari. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakku iya maneng kembali tadi, narekko diaseng aleta mappoji lao ri Nabitta, maka perbanyak membaca salawat. Karena magi tomatoakku iya maneng, ada satu ketika, Pak, Nabi Muhammad mattangangngi tudang-tudang. Maka datang malaikat Jibril berjumpa dengan beliau. Makkeda malaikat Jibril, "E Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka 10 narekko essoi, bekka 10 to narekko wenniwi, na di jembatan Siratal Mustaqim matti melo dipalletto, rambut dibelah tujuh, maka saya datang menjemputnya, usuro tutu matanna, nappa uluttureng matteka siwali, lettupi siwali, ninappa usuro timpai matanna." Itu dari malaikat Jibril. Datang pula malaikat Mikail makkeda, "E Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka 10 narekko essoi, bekka 10 to narekko wenniwi, maka saya berdoa kepada Allah, iyatu matu ummamu de' namate gara-gara acappureng waramparang." Jaji narekko engka tau, Puang, madodo-dodo dalle'na, maka usahakan perbanyak membaca salawat. Makanya pernah rampe gurutta Pak Muhyiddin Tahir, engka pasti di pesantren, santrinya kurang lebih 1.200, yang sekolah di dalam gratis maneng, tidak ada SPP-nya, dijamin makanannya, gratis maneng. Sehingga iyaro gurutta makkutanai, makkeda, "Amalan apa yang kita lakukan, taullena panre anak-anak lebbi 1.000?" Namaderri engka tomatoa tellu bawang anakna, nasiladde napanre. Na idi lebbi 1.000 anak-anak tapanre secara gratis. Amalan apa yang kita lakukan? Ternyata makkeda iyaro pimpinan pondo'e, makkeda, "Usahakan naseng, narekko tu fura massempajang issa, narekko tu fura massempajang issa, aja sana tamatinro sebelum tabaca salawa'ewe, Allahumma sholli ala Muhammad sebanyak 400 kali, ninappa matinro." Makanya ini, Puang, boleh diamalkan. Cuma Pak Bu minta maaf, yang menurut Puang maderri kajajiang, maderri engka tau de' nisseng massalawa. Karena pura pakkajajiang di kantor. Engka makkunrai melo botting, dilaksanakan kursus chatting di kantor, ditanai, "Endi, macca muki massalawa?" "Alhamdulillah, macca muka, Ustaz." Tacoba gare massalawa, aga napau? Makkedai, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." De' nisseng pasilengngi tega syahadae, tega salawae. Engka, Bu, makkunrai melo menre Mekkah di tana marajaewe, dilaksanakan pramanasik haji di kantor, ditanai, "E Puang, macca muki massalawa?" "Alhamdulillah, macca muka, Ustaz." Tacoba gare massalawa, aga napau? Tania Allahumma sholli ala Muhammad napau, tetapi makkedami, "Salawa, salawa, salawa, salawa." Ini fakta, Puang, tania carita biasa. Tetapi insya Allah jamaah di sini pasti macca maneng massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, narekko diaseng aleta mappoji lao ri Nabitta, maka harus lagi dibuktikan dengan sholat lima waktu. Karena maderri, Puang, engka masigi, narekko mammauli penno, sisenna diobbi jokka massempajang magaribi, de'ni gaga taunna. Berarti dipertanyakan cintanya kepada Rasulullah. Padahal Nabitta, Puang, dijamin tama lalenna suruga, na naperhatikang mupa sempajanna. Bahkan riwayat, iyaro Nabitta maderri boro biti'na gara-gara sempajang. Tetapi mega mato umma'na Nabitta boro biti'na, tania tosi gara-gara sempajang, tetapi gara-gara asam urat. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakku maneng, narekko diaseng aleta mappoji lao ri Nabitta, maka perhatikan lalo iyaro passempajatta. Karena iyanatu passempajangnge asenna Nabitta sebelum diangkat menjadi rasul, yaitu Ahmad. Sehingga naseng anre gurutta patasawufewe, maka itulah Ahmad yang menjadi gerakan sholat, alefu tettong, harroko, missuju, daleng tudang. Sehingga naseng gurutta patasawuf, narekko engka tau naseng alena umma'na Nabitta, tetapi de' siseng nengka napigau riaseng sempajang, berarti alena matotu nassabari na diassakkareng pole ri Nabitta sebagai umma'na, karena de' naperhatikan iyaro sempajang lima wettunna. Makanya tomatoakki maneng, perhatikan lalo passempajatta. Karena magai, sholat, Pak, berbeda dengan yang lain. Makkeda tu Nabitta, "Muru auladakum bis sholat." Parenta lalo anak-anakta massempajang narekko narapi 7 taung. Iya narekko genne'ni 10 taung, sudah cukup 10 tahun, na de' nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callai, Puang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka, Puang, anakta SMP ni misalnya, SMA ni misalnya, apalagi narekko makkuliani, na de'pa nassempajang, maka de' totu, Puang, namarigaga. de'to tu fanna marigaga, malaki acu, malaki acu dicalla-calla yaro anatta. Tidak jadi masalah, Puang. Cuma iyami pawakkitaureng, ajakkammana engka tomatoa mala acu nacallai anakna gara-gara de' nassempajang. Ternyata anakna mala toi acu, nacalla to indo'na sibawa ambo'na, nasaba pada-pada de' nassempajang. Nappa nasigasa, iyaro akkitaureng. Nah, sidang jamaah, makanya tomatoa maneng perhatikan lalo hujatta, perhatikan hujatta. Karena magi, Puang, mega tu matu tomatoa dicalla tania gara-gara sempajang, tetapi gara-gara hujanna. Engka, Pak, siddi riwayat, engka siddi tomatoa haji, matilu massempajang. Kalau malam sholat tahajud, pagi sholat duha, Senin Kamis puasa sunnah, habis maghrib sampai isya cuma mengaji di masjid. Ternyata sri munrinna Puang Allahu Ta'ala ditanai, "E Aji, massempajang mukki?" "Alhamdulillah." "Mappuasa mukki?" "Alhamdulillah." "Biasa mua tabaca akorangngi?" "Alhamdulillah." "Silakan masuk dalam surga." Giliran selanjutnya seorang anak ditanya, "E anak, massempajang mukki?" "Dongo-dongo massempajang." "Mappuasa mukki?" "To bele-bele iyatu mappuasewe." "Macca mukki mangaji?" "To makuttu iyatu mangajiwe." "Silakan masuk dalam neraka." Makkeda iyaro ananae, "Tunggu dulu malaikat. Saya ingin protes. Magai, de' wassempajang gara-gara bapakku. De' wappuasa gara-gara bapakku. De' wisseng mangaji, emmaku de' nengka nasuroka jokka magguru mangaji. Tega bapakmu, engko denre Aji tama lalenna suruga. Maka diobi ufangaji. Aji, silakan kembali ke sini." Iya. "Tongengga naseng makkeda iwe anakmu?" "Iye, tongeng." "De' nengka musuro massempajang?" "De' nengka." "De' nengka musuro mappuasa?" "De' nengka." "De' nengka mupagguru mangaji?" "De' nengka." "Ya Aji, missemua naseng makkeda iyatu ananae adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah ciri-ciri orang munafik. Tempatnya orang munafik bukan surga, tetapi neraka. Silakan masuk dalam neraka bersama dengan anakmu." Engkaro passiddi tomatoa, passempajang-passempajanna, pangaji-pangajinna, ternyata dicallai gara-gara wijanna. Makanya tomatoa maneng, perhatikan lalo fauja-ujatta. De'gaga faggunana, maloppo bolata, matanre jabatatta, maloa galutta, mega gabata, narekko appa anakta, dua parampo, dua to passabu-sabu acilakangeng pua dipunnai. Tetapi wappessanni tania tau sugi, pessanni tania pejabat, tetapi anakta makessing maneng ibadana, maka itulah nanti modal kita sampai di akhirat. Makanya tomatoa maneng, kalau bisa Puang kasih masuk di pesantren anakta, patama Puang di pesantren iwe. Cuma maderri engka tomatoa makkutana, "Ustaz, meloka pattama anakku di pesantren na buntu-buntu ladde otakna. De' nulle makkafala. Aga ro makessing dibaca-baca, Ustaz?" Napagguruki Puang de gurutta, Kiai Haji Amsarun Ar-Rasyid, pimpinan Nahdlatul Ulama Sulawesi Selatan. Makkeda anre gurutta, narekko engka anak-anak buntu-buntu otakna, de' nulle makkafala. Tausahakan narekko tau fura massempajang mangribi, setelah sholat maghrib, tala anakta mangolo di aleta, nainappa tabacangeng Quran surah Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Pas khairum min alfi syahr, khairum min alfi syahr, leppakki campe, nainappa tabaca bekka tellu. "Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu." Saya ulangi, "Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu." Setelah dibaca tiga kali, tiup ubun-ubunnya anakta. Setelah ditiup, tasapuru lettu di monri sambil baca, tanazzal malaikat sampai terakhir. Insya Allah, barakkana fulana anre gurutta, anakta buntu otakna akan dilancarkan oleh Allah untuk menghafal ayat suci Al-Quran. Aga buktina, aga buktinna? Anakna sendiri anre gurutta, saya yang ajar mengaji di Kota Makassar, ternyata yolo tu apalakna dibanding iya. Dia sudah hafal 30 juz dan sekarang ada di Mesir. Malemma nafal akorangngi, barakkana iyaro firuldoangngi. Maka ini boleh diamalkan. Ustaz, aga tosi pole dibaca, narekko mattangaki mammotor, yarega mangoto, ternyata langsung engka polisi. Pak Bu, narekko mattangaki mammotoro, yarega mangoto, ternyata langsung engka polisi. Tabukka magatti surah Yasin ayat 9. Surah Yasin ayat 9. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Pas la yubsirun, tarik nafas. Iyapa talleppasang nappase'ta narekko taliweng polisiwe, insya Allah de' natikkekki polisi, yang penting lengkap sure'-sure'na. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah, lengkapi sure'-sure'ta. Nah, kemudian tomatoakke maneng, ingat Puang, iyaro sempajatta, usahakan jangan ikut-ikutan. Akkacueki lao ri Nabitta. Makanya makkeda Nabitta, "Shallu kama raaitumuni usolli." Assempajaki naseng pada toha mitaku massempajang. Nah, ini kadang ada yang tanyakan, "Ustaz, narekko tu suju agatta pammula diparapu, jaritta ga jolo yarega uttutta atau uttutta jolo yarega jaritta?" Ternyata pa disappa pole di haddesewe pura maneng napigau Nabitta. Wettunna malolo Nabitta, narekko massempajang nassuju, iyaro pammulang naparape, uttu'na jolo nainappa jarinna. Ternyata macoai Nabitta, macoani. Narekko massempajang nassuju, iyaro pammulang naparape, jarinna jolo nainappa uttu'na. Berarti cocok maneng Puang. Narekko engka to massempajang, uttu'na pammulang naparape, cocok mato. Narekko engka tau massempajang, jarinna pammulang naparape, cocok mato. Siddi bawang sala, siddi bawang sala. Narekko engka tau massempajang nasuju, tania jarinna pammulang naparape, tania to uttu'na, tetapi langsung linrona nabbussuaq di sajadaewe. Nasaba boro tu matu linrona, iyaro bawang sala. Ustaz, biasa to tangko tu massempajang mattahiyya. Asyhadu alla ilaha illallah. Mammekko jarinna. Engka to to mattahiyya, asyhadu alla ilaha illallah. Kedo-kedo jarinna. Tegana ro cocok? Narekko engka to mattahiyya, asyhadu alla ilaha illallah, mammekko jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Syafi'i. Iya tosi narekko engka to mattahiyya, asyhadu alla ilaha illallah, ternyata kedo-kedo jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Malik, berarti cocok maneng Puang. Narekko engka to mattahiyya, mammekko jarinna cocok mato. Narekko engka to mattahiyya, kedo-kedo jarinna cocok mato. Siddi bawang sala, siddi bawang sala. Narekko engka to mattahiyya, iyaro jarinna de' nallempu liolo, tetapi tettong liase, nainappa tapputara-putara, iyaro bawang sala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian terakhir, tomatoakke maneng, karena masih sakit tenggorokan saya. Nah, terakhir sedikit, tomatoakke maneng, mudah-mudahan tidak masuk di Kabupaten Sidrap. Waktu saya, Pak, masih dosen di Akper Bhayangkara Makassar sebelum menikah, mahasiswa praktik di rumah sakit, langsung engka agama lain makkeda, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Magi na passompa batu? Makkeda Puangnge, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Iyapa naseng sempajatta, narekko tapangolo tappata jokka di Masjidil Haram. Simbol Masjidil Haram adalah Ka'bah. Ka'bah terbuat dari batu. Narekko engka tomatoakku yang pernah naik haji maupun umroh, mattawafaki bekka pitu diaseng, ternyata disedeppina si Ka'bah ewe. Sehingga makkeda agama laingnge, iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko to madodo patteppe'na, de'gaga paddissengenna, bisa jadi dia tinggalkan Islam. Tetapi fo narekko engka teppe, engka paddissengeng, bangsana iwe wedding mupa dijawab. Bagaimana cara menjawab? Jangan pakai ayat. Narekko ayat tapake, de' naterima agama laingnge, tetapi pakeki akkaleng. Misalnya, beberapa hari yang lalu, satu minggu yang lalu, panitia nelpon kepada saya untuk mengisi ceramah maulid. Kira-kira, Puang, wettukku sitelepongi panitiawe, siapa yang saya temani berbicara? Apakah HP-ku atau panitia? Pasti yang saya temani berbicara adalah panitia, bukan HP. Karena HP benda mati, de' nisseng mabbicara HP-we. Tetapi aga gunana HP-we? Yaitu perantara antara saya dengan panitia. Begitu pun dengan Ka'bah. Tania tu Puang Ka'bah nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara atewe sibawa Puang Allahu Ta'ala. Saya ulangi, bukan Ka'bah yang disembah umat Islam, tetapi perantara antara atewe sibawa Puang Allahu Ta'ala. Makanya matu tomatoa iya maneng, narekko pada rewoki matu di bolata, langsung paressa dua di bolata. Jangan sampai bertentangan dengan Islam. Apa itu? Pertama, paressa lalo WC-ta. Aja kamna engka WC mangolo jokka di kiblae, yarega nabbokori kiblae, dalam Islam de' nawedding, Puang. Tetapi iyatu WC-we wajib menghadap utara dan selatan, barat dan timur, de' nawedding. Ini yang pertama. Yang kedua, paressa lalo ranjatta, paressa lalo spring bedta, paressa lalo carata matinro, aja kamna engka tokko matinro bertentangan dengan Islam. Yang mana itu? Biasa engka to matinro ajena mangolo jokka di kiblae, nasengngi di Ogie natoddai kiblae. Dalam Islam tidak boleh tidur seperti itu. Tetapi yang menjadi sunnah, yang menjadi sunnah yaitu matinro to mate. Matinro to mate itu passunna, itu yang sering dilakukan oleh Nabi dan diikuti oleh Imam Ghazali sehingga terletak dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena itu, tomatoakku yamaneng, silessurekku yamaneng, usahakan Puang, setiap puraki bermaulid engka perubahan. Karena maderri engka tau, setiap tau mammaulid, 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 nara lettu maulu, tetapi tidak ada yang berubah. Tetapi usahakan idi ko jamaah, setiap puraki mammaulid engka perubahan. Apa itu yang paling perlu berubah? Pertama, buktikan cinta kita kepada Rasul, bukan cuma bermaulid saja, tetapi perbanyak salawat, kemudian diperhatikan to iyaro sempajang lima wettutta, terutama bere jamata. Yang mungkin demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, sebelum kita tutup bicara kita, marilah kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadina, wa ziyadatan fil ilmina, wa barakatan fil rizqina, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, mungkin demikian, apabila benarnya itu datangnya dari Allah, dan apabila salahnya itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.